Hasteni joto lukurokno sarigam, tini kaisa belai kheno kok sana muchukha. Kok wngkha raise, chwng nugwi mano, chwng Tiprasarok, chwng kwdwkma bisi, takbai prai 73 years chwng tini suson khaijakmani, chwng thwngjakmani, je chini constitutional right ni chwng deprive khaijakmani, chwng takbo obono chwng muitu mania eba chwng palogwi tongmani chwng nugo. Omo tini ang sana muchugo, politics party chwng party change khaima bai, party paltaimani bai dopha tei jatini chwng hamkrai eba samung khaimania. Chwng dopha tei jatini samung khainani bagwi party ni salai nini chinta dhara, nini uansukmung, nini samung, nini dophano twiwi je uansukmung, obo se jotono salai gorja. Nwng tani bagwi nwng party khai, nwng tani bai politics khai, obo se chini sob theke gorja, party gorjaya. Oboni bai chwng tini dopha tei jatini bai samung khainani hwnkhe chini chinta dhara, chini uansukmung, dophani proti nini je tahinai tan, obo se jotono salai chini bai gorja. Oboni bai chwng nugo, hasteo tabuk dopha eba jatini bagwi ekmatro permanent solution khai manai. 73 years je chwng tini borok bai chwng kusupjagwi chwng deprive khaijakmani yakni je chwngno phiyogwi manai ekmatro chini hasteni bubagra, bo simino chini dophani bagwi soi soi samung khai manai hinwi chwng tini poito khaio. Chwng nugo tini kwbangma leaders rok tini makhra wasuk baltwi uro waisa uro waisa balma nugo. Chwng tini bo nukha MDC Bidyut Debbarma koyek mas chini all over Tripura gono kwbangma assembly bo kelengkha, MLA ni seat di mano, 2023 o sujuk di mano, MLA di mano hinwi onek bo kelengkha. Even 48 Khoromsara bo onek mas keleng khai tongphaikha. Tai chwng obono observe khai tongo, bini samung activities barai bo tani kelengwi tongphai hinwi. Chwng agiribo sai manjak bo tini 48 Khoromsara go keleng phaimani ba others assembly kelengmani karon wngkha 2023 o bo seat di mano. Aro tini Tipra Mothano sabainani sujuk eba balam di mano. Barakhe Tipra Mothani leaders rokno divide khainai tini obo hai ekta policy lagwi bo tini kwbangma assembly bo tini beraimani MDC Bidyut Debbarma. Kintu chwng nukha, tai bono chwng sini Anaros Baba hinwi. Bo tini Anaros Baba, Anaros Baba ni, Anaros Baba hinjakmani, kintu bo tini Poddo Phul Baba chwng thanchio. Jatini bagwi tini je borokno gaddari khai, je borok jatini mungwi jatini thani gaddari khai chwng bongno ma sinai. Oro bini haste joto lukurang request khainani muchugo. Chini party chini important ya, aswk leadership. O leaders